piny kɛ David. Ma ɣɔw mɛ cɛ riɛɛrɛ. Ti rɛc kiɛ ti raar. Ma ɣän bä li̱w lan Nuäär koc ɛ koc cak ɣän Nuäär. Kä ji̱n. Aŋa Nuäär bä diɛl kuɛ ŋun dɛŋ ko̱o̱ŋ. Malɛ, please, kä nɛy ti kɔn ji̱ ben kä live kuɛ share. Kɛ go̱rɛ nɛy ti ŋuan bikɛ liŋ. Kɛ bä ruac kɛ kui̱ gan, bä ruac kɛ kui̱ nyiet, bä ruac kɛ kui̱ ŋuɛni. Wuni kä bä ruac kɛ kui̱ dɔŋni, kä bä ruac kɛ kui̱ mään. Ɛn i̱ ram mɔ mɔ nuɔ̱ɔ̱r ɛ walɛ, bä ciötdɛ bɛ tëë mɔ bä lar kɛ kui̱dɛ. Kä bä ruac kɛ kui̱ politician i̱ bä. Kä bä ruac kɛ kui̱ githithni. Like everybody mɔ mɔ nuɔ̱ɔ̱r kä tëë mɔ lärɛ. Ɛ walɛ bä ciöt bä nɛy tëë tɔ̱tɔ̱ bä ruac kɛ kui̱diɛn. So please, kuɛ share, kɛ go̱rɛ bä nɛy ti ŋuan ba liŋ ɛ kɛn, especially youths kɛnɛ gaat. Thank you. Malɛ kɛ ruɔ̱ŋ, malɛ kɛ cäŋdäär, malɛ kɛ thiaŋ, ji̱ ciënda, a walɛ, tɛkɛ te go̱r bä ba address. Kä min di̱t ɛlɔ̱ŋ ɛmɛ ruac thi̱n ɛ walɛ ɣöö kɛ ŋuni tin jakɛ cieŋ a bɛ da̱a̱k. Kɛ ŋuni tin jakɛ ro̱l nuäärä a bɛ kään yɛ bi ja̱l kɛɛl. Ɛ nyɛn topic i̱ bä ruac thi̱n ɛ walɛ. And then bä te tɔt ti ŋa̱c ɛ bä kɛ address. And then bi ti kɔn ti ka ŋa̱c nyɔ. Please come up also kɛ banɛ kɛ mar kɛl kɔn diaal. So yɛ wee kan, please share it. Ɛ jɛn live guamä. Kɛ go̱r bɛ ti kɛ ŋäc ti ŋuan te bi liɛŋ thi̱n. Kä walɛ bä mɔ a wä thuɔ. Make sure bi ɛ nyɔ share kɛ go̱r ba liŋ a gaat. Kä ba liŋ a naath ti di̱t. Kä ba liŋ ɛn ram mɔ nuäär. Kula gar, kula ram mi di̱t, kula ram mi tɔt, kula politician, kula gisis. Go̱rä bi ruac ɛmɛ biɛ liŋ. Min nhiam ɣöö nɛ go̱rä bä tuk kɛ cuɔr mi cɔal i̱ Nuer Wave. Nuer Wave ɛmɛ ɛŋu? Nuer Wave ɛmɛ ɛŋa mi cak jɛ? Ɛŋa mi cak cuɔr i̱ Nuer Wave? Kä döö mi yi wee guiy cabat. Cabat inan mi la cuɔm kɛnɛ naath. Cabat ila cuɔm kɛnɛ naath mi wi̱i̱ wä, mi wi̱i̱ yiëër, mi wi̱i̱ yiëër kä wi̱i̱ mɛy kä nɛy ti kɔn la mɛy ti la wä mɛy kä nɛy ti la wa wä ba muɔl. Right? Ba muɔl ba ka̱n. Dee la moc rɛc bä kɛ dee la duŋ cuɔmä lueŋ cuɔm. Ba ka̱n ba kuën kä cɔal adi kä hook ba kuën kä nyɛn, ba kuën kä ley yieth. Mä ya kuën ley yieth bɛ rɛy kulɛ cuɔm. Ba kulɛ nɛnɛ rɛy kä ba ŋuɔ̱c rɛy bi rɛy bɛ thi̱n bɛ ben thi̱n bɛ bɛ naŋ bɛ cam. Ɛnɔ bɛ bɛ cam ɔ bɛ wä ka̱p. Ɛ cabat ɔ dee yɛ pa̱a̱r kɛ cuɔr ɛmɛ i̱ benɛ cuɔr ila jɛ ɛ Nuer Wave. Kɔ ɛ Nuer Wave puɔ̱nydɛ ɛ weu i̱ ɛ thok nuɔrä. Ɛ weu ɛmɛ i̱ ɛ thok nuɔrä. Kä thilɛ ram mä kui̱ thok mä dee duɔ̱ɔ̱r cak. So wianɛ cɛ cak kɛ cuɔr Nuer Wave ɛmɛ ɛ Nuer Wave puɔ̱nydɛ yɛrɛ cup yɛrɛ muɔ̱ɔ̱l inan la kuëë kɛ kä cabat. Mi ba kuëŋ kä cabat ba wä bä cum ni rɛc kɛ ŋäc jɛ ya wee min ma fi bi kaf. So ɛn jɛn tekɛ cuɔr Nuer Wave kɛ ya kuëŋ mɛ wa wä cum ni kɛ ɛ nɛy ti̱ti̱. Mɛ wa wä lar ɛ nɛy ti̱ti̱ kɛ ɛ tɛk kɛ la bi na rɔ̱diɛn da̱a̱ kɛ ba lo̱k kɛ nɛy ti cɔal kɛ kɛ Nuer Wave kä bi tekɛ nɛy ti bi na rɔ̱diɛn da̱a̱. So ɛn cuɔr Nuer Wave ɛmɛ go̱o̱rɛ banɛ ta̱a̱dɛ nyɔk guey ɛ nyɔk. Ɛn cuɔr ɛmɛ cɔal ɛ Nuer Wave go̱o̱rɛ banɛ ta̱a̱dɛ nyɔk guey. Ɛ ca cuɔm kɛnɛ kɔn. Kɔmɛ yɛn lɛ guic ɛ nyuur yɛ guic ɛ ji̱n ɛmɛ cuɔm kɛnɛ kɔn thi̱n. Because mɔ Nuer den ɛ wee ɛ nhɔk yio̱o̱ni den ɛ wee kanɛ Nuer ti nhɔk yio̱o̱ ɛ. So ɛn cuɔr ɛmɛ ram i̱ cak jɛ ram i̱ nyuur yɛ ŋa̱cɛ ɣöö dee mɛ mɔ ɣɔw ka̱m raar bɛ Nuɔri da̱a̱. Ɛn cuɔr ɛmɛ mɔ a wä cɔl ɛnɔ bɛ Nuɔri da̱a̱ kä thuɔ̱k. Ɛn cuɔr ɛmɛ yɛ kɔn da̱a̱. Ɛn cuɔr ɛmɛ yɛ community yɛ da̱a̱ ɛlɔ̱ŋ ɛn cuɔr ɛ. So go̱o̱rä banɛ dan nyɔ carɛ nyɔ. Ɛn wiani bi cuɔr ɛmɛ thi̱n bɛ nikä. Kä agenda mi ben ɛ cuɔr ɛmɛ cɔal ɛ Nuer Wave agenda dee jɛn ɛŋu? Lakin yɛ ji̱ agenda ɣöö cuɔr ɛ Nuer Wave agenda mi go̱o̱r bi Nuɔri da̱a̱ kä thuɔ̱k yɛ Nuɔri da̱a̱. Ɛn jɛn cuɔr ɛ Nuer Wave ɛmɛ ɛ thuɔ̱k yɛ kɔn da̱a̱. Ɛn cuɔr ɛ. So go̱o̱r banɛ dan nyɔ carɛ nyɔ. Ɣöö jɛn ɛ cuɔr ɛ Nuer Wave ɛmɛ manɛ lɛl ɛ di. Ɛn cuɔr ɔ. Ɛn cuɔr ɔ yɛ Nuɔri ja̱a̱ yɛ Nuɔri bi ja̱a̱l kɛɛl. Ɛn cuɔr ɔ yɛ gaat Nuɔri ja̱a̱ ba rɔ̱diɛn wec kä Jinub Sudan bi wä ja̱a̱l dɔɔr. Ɛn cuɔr ɔ. Yɛ naadä. Ɛn cuɔr ɔ. Ɛ kɛɛl ɛnɔ. Kä ti ja̱a̱kɛ bi Nuɔri dääk piny. Ɛ cuɔrɔ, ɛ cuɔrɛ, cuɔrɛ Nuer Wave. Ɛmɛ i̱ kɔndä ɛ kɛl kä tin jaakɛ bi Nuɔri däk piny ɛ cuɔrɔ. So go̱rɛ banɛ ta̱a̱dɛ nyɔk guey. Kä kɔn nɛy ti la pɛl including me. Ɛ ɣöö banɛ wä deeply mɔ dääk kɔn ɔ dääk kɔn piny ɔ because yani bi kɔn yuay ni nhial ɛ da̱a̱n ɛ piny min dääk kɔn piny ɛŋu? Kɛ ɣöö mi kanɛ ɛ root cause dɛ kanɛ ɛn ɛ ji̱ min dääk kɛ Nuɔri piny, min dääk kɛ Nuɔri rɔ̱diɛn. Ɛŋu? Mɔ yanɛ bi go̱o̱r details by detail banɛ tɛr mäni yanɛ cum ni wiani. Tɛth thi̱n ɛn ɛ bi wä nhiam. So ɛn walɛ kä ram mi thiec a topic ɛŋu, topic ɛ ɣöö kɛ jiäk diaal ti jakä bi Nuääri däk piny, kɛ ŋuni ti jakä kɔn ɛ banɛ däk piny, kä ŋuni ti jakä kɔn ɛ bɛ buɔ̱m kɛ bumɛ ɣöö bi Nuääri ben kɛɛl. So ti̱ti̱ kɛ kɛl kä kɛ. Ko ɛ ciöt ɛmɛ. Kä kɔn diaal banɛ agree ɛ ɣöö ciöt ɛmɛ ɛ Nuäär weu yɛ Nuääri da̱a̱. So ɛn wiaa nɔ go̱o̱rä banɛ nyɔk ca̱r bɛ nikä ɛn ciöt ɛ Nuäär weu. Kä ram mi cakɛ jɛ yɛ Nuäär. Kɔ mä Nuäär yɛ dee ca̱r weu ɛmɛ thil kɔn weu. Tanɛ kɛ yio̱w. So weu yɛ ciöt Nuäärä, yɛ thok Nuäärä. So wiaa ni ben weu thi̱n ca̱r ram ɛ dɔ̱ŋ yɛ cak Nuäär. So ɛn ɛ cak kɛ jɛ cuɔm kɛn ɛ kɔn, ɛ kɔn ca bat mä ya com, ya muɔl ya kueŋ thi̱n, ɛ jɛn ciöt ɛmɛ ɛ muɔl jɛn puɔ̱nydɛ. Ɛ muɔl mä ya kueŋ kualɛ com ni kɔn yanɛ wä ka̱p. So wiaa nɔ go̱o̱rɛ banɛ nyɔk ca̱r. So banɛ nyɔk ca̱r. Wuɔ̱cnɛ, wuɔ̱cnɛ kɔ ya com ni kɔn, wuɔ̱cnɛ palnɛ. Mi go̱o̱rnɛ banɛ mat kä banɛ ja̱l kɛɛl. Mi rɛwdɛ ɣöönɛ. After inɛ ku däk piny. Yanɛ rɔ da̱a̱n da̱a̱ i̱ ciötdɛ yɛ kɔn da̱a̱ inɛ i̱ te tekɛ kui̱diɛn, inɛ i̱ te tekɛ kui̱diɛn. Ɛn ɛ i̱ ti kɔn ti rɛc. Tɛkɛ ram manɛ bi̱dä. Tɛkɛ ram manɛ bi̱dä. Mä lär nyin kɛ biɛt ɛ rɛc. Tɛkɛ ram ma jɔc nän. Mä ti nen mä nɛn kɛ na. So kɛ go̱o̱l. Tɛkɛ ram mi lär nyin kɛ kɛ piny. Ay, te thi̱n, te bi̱dä. Kɛ ram mi lär nyin kɛ nɛn kɛ. Mi bi rɔɔdɛ liak. Bä yɛ lɛl ɛnɛ, bä yɛ lɛl ɛnɛ. Kɔn riɛl, ma yanɛ rɔɔdan ya kɔn ku da̱a̱, kalas, bi buɔ̱m Nuäärä. Bi Nuääri te kui̱, mi wee a ŋä lɛl ni jiäk, bi ben biɛ nyuɔ̱th Nuääri te kui̱ dɔŋ a wee a wee ŋän ɛ buɔ̱mä. Bi wi̱i̱ yieen ɛ kui̱ da̱rä. Ɛn kui̱ ɛ te ko̱o̱rɛ kɛnɛ kui̱ ɛ dɔŋ ɛ nyɛn kɛɛlɔ, ɛ nyɛn riɛmɔ kɛɛlɔ, ɛ nyɛn ŋi̱thɔ kɛɛlɔ, ɛ nyɛn buɔ̱mɔ kɛɛlɔ. So i̱ yiëë ka̱p. Ɛ wianɔ ɛ kɛl mi kɔn confuse alɔŋ. Ɛ wianɔ ɛ kɛl mi kɔn confuse alɔŋ. Mɛ yanɛ ku däw pinyɔ ɛ ciöt kɛ rɔdɛ lɛ mar kä kɛ nɛy ti̱ti̱ yɛ cop mäni karkiɛn. Mäni gaatkiɛn wɛni ti nɛ thi̱n cualnɛ kɛ muɔcnɛ kɛ kɛ ciöt. Ɛn ɔ bä te kɔn kä community bɛ ti kɛ ŋuɛ̈tni te ti go̱lä te jäl kɛɛl kɛ ŋuɛ̈tni te i̱ jäl kɛɛl. Mi dɔ̱ŋ ɛ nyɔ biɛ ji̱ tëëkɛ gua̱a̱r nyieen te nyin gɔw te tɔ gua̱a̱r nyieen Nuäärä. Kɔ kɔn nyal kɛɛliw la cäŋ kɛ kɔ ba ki̱cäkä. Ba jiök mani nyur ni naŋ gɔaa. Ba jiök mani ji̱n thuɔli. Nyal a nyur ɛnɛ. Nyal a jäl ɛnɛ. Nyal a mäthɛ kɛ pi̱w ɛnɛ. Nyal walä ay tëëkɛ lessons, tëëkɛ ŋi̱i̱c mi la ŋi̱i̱c kɛnɛ nyal. Ɛn te di i̱ ŋi̱i̱c ëëdan i̱ ɣöö dha̱a̱n. Thilɛ ram mi ŋi̱i̱c nyal. I̱ nyier yikɛ wä te in front line. Lätkɛ kä Jubɛ. Lätkɛ everywhere. Wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. So yɛ wä thil ram mi luee nyal mi la nyuuth yi ciaŋ ɛ la ciaŋ kɛnɛ nyier walä yi wä dha̱a̱n. Yɛ wä tekɛ macakil te nyin ŋuan. Kɔn nyier ba wä kuëth cärä, bakɔ kuëth kä social media, kɛ kuëthni te yakɔ dee kuëth ni rɔ̱da. Kä kɔ bä yi ciaŋ ëëdan gɔaa yi dha̱a̱n bakɔ ŋulɛ. Bɛ tekɛ te ŋuan yi telephone ni ben. Bi kɔn kɔn ɛ gaat maari. Ŋuɛ̈tni nyieet kɛnɛ ŋuɛ̈tni wuni. Ay bɛ tekɛ te ba jäär rɔ̱diɛn. Ɛ tɔ jakä te rɔ̱diɛn tɔ ɛ nyɔ ɛ run bä ina gaa bikɛ cop kä social media. Yi ŋulɛɛl yi community da̱ŋ. Ɛ wianɔ ɛ wian mi dee community nyɔ. Ko dhɔr mi thil lä luth kä kɔn nyir kɔn nyam mi ka kuɛɛr tɛkɛ luth kä la gaŋ kɛ wä walä ka i̱ kuɛɛr. Lakin in te di thil mi dual kɛ na. Thil ram mi luee nyaal. Ko mi kɔn nyir thilɛ lɛ mi lɛk lɛ lɛ dual ɛ kɔ kɔ walä mi dual nyaal. A bi nyaal rɔ lɛ cɛŋ naŋ gɔaa. Tɛkɛ kueth mi a lat ɛ nyaal. Right? Tɛkɛ kueth mi a lat ɛ nyaal. Lakin ɛn te di lat kɛ nyaal. Kä jiäk ɛnɔ. Kodi nyaal kanɛ ma duŋ gɔaa. Lakin ɛn te di nyaal la duŋ ŋarä. I̱ nyaal la duŋ ŋarä kä dämani kɔ. Kɔ jay ma ya yuɔr nhial kä kɔ. Jay kueth ma ya kueth ni nyaal. Jay surɛ ma ya kueth kä social media. Tɔtɔ kɛ ɣöö di ɛn nyɛn ɣöö i̱ community yɛ jiääk kɛ kɛɛl kä ti da̱k kɛ community. Kɔ i̱ puɔ̱c ëëdan, i̱ luth ëëdan, i̱ ciaŋ ɛ la ciaŋ kɛnɛ nyier kä community i̱ dhal. Yɛ wä thi ŋi̱i̱c mi ŋi̱eec kɛnɛ nyier kɛ ɣöö ba rɔ̱diɛn lɛl ɛ di. Ɛ walɛ yaŋä kuɛn mɛ yɛ cop cieŋ. Kɛ ɣöö thilɛ ŋi̱i̱c ëëdan ɛ gɔaa ɛ ŋi̱eec kɛnɛ na bi na cieŋ ɛ di. Bi na da̱ŋ yi da̱ŋ yi ber rɛydan. Tɛkɛ däk ti ŋuan. Ba yi kuɛn ɛ walɛ kɛ kɔr päth ni da̱ŋ diɔ̱k, kɔr päth ni da̱ŋ ŋuan, päth ni da̱ŋ dhiec bi da̱ŋ. Ɛnɔ ɛ ɣöö di diw ciaŋ ëëdan. Mëë la ciaŋ kɛnɛ nyaal, ŋi̱i̱c ëë la ŋi̱eec kɛnɛ nyaal, ëë bi nyaal thuɔl ni gɔaa, bi nyaal kun thal ni gɔaa i̱ dhal. Kɔ ina bi rɛɛ. Kä ina yɛ thil nɛy ti ŋi̱eec kɛ nyier ɛ kɛn kɛ ŋi̱i̱c ëë la ŋi̱eec kɛnɛ nyier walä. Dak i̱ rɛw dɛɛnɔ. Dak i̱ diɔ̱k yɛ. Tɛkɛ gaari. Tɛkɛ gaari ni dak i̱ diɔ̱k yɛ. Ay, ɛn muɔŋä mɛ ku muɔŋ kɛ na kä community mɛ. Muɔŋä muɔŋ kɛ na community bi na muɔŋ bi da wä bul. Yɛ mɛ yɛ wä rɛ cieŋ tɛkɛ bul mi cɔal ɛ Lulut. Bul ɛmɔ luɔr kɛ. Thilɛ dam, thilɛ bul mi duac kɛ thin. Wänä na kɛ Lut, wänä na kɛ Lut. Ɛ bul nɛni da̱ŋ rɛw, cɔal kɛ bul nɛni da̱ŋ rɛw. Ɛ bul nyal kɛnɛ wur. So ba lur, ba lur mäni ba. Ɛ bul ɔ mä ina thuɔ̱thin. Bɛ tekɛ bel mä bi ciɛk ɛ wanɔ. Mä i̱ bel ciɛk. Mä i̱ bel ciɛk ɔ ba wee ay. Ɛ ŋa̱rɛdan ɛ Lulutdan yan ɛ wä thin. Yɛ tekɛ mä i̱ tuɔɔthin. Ɛn ka̱a̱cdan ya pi̱th i̱ bɛl kɛ i̱ kɛ duny. Mɔ i̱ bɛl duny ɔ ay bi na cop adi bi na ba wianɛ bi bel thin ba ŋa̱c ɛ ŋa ba wee gar ŋu. Wan cia lar ɔ gar ŋu nyɛn i̱ bel ɛmɛ i̱ ciɛk kä jɛ. Bi ŋu tëëdi bi na bel cäŋ bi na cop either. Bɛ wee bi na kuɛn kä bi na kuɛn ma ram mi ba wee nuɔth bi ciem mani wee wurɛ mɛ thilɛ duɔrɛ ya nyaadɛ bi kuɛn. Ɛ nyɔ bi nyal wee ŋä kä ŋä la̱tdä ba gat rɔm ba gat ka̱n. Ba rɔm ɛ ciem wä ri ji̱n nyal kä kui̱ support ɛ gat. Ɛ nyɔ bi gat ɛmɛ bɛ rɔ nyɔ wä jal ɛ nyɔ bɛ mä dɔ̱ŋ wä nyɔ ji̱ biɛ ji̱ ŋuɛr kɛɛl. Ruet ɛ nyir da̱a̱n bi nyir da̱a̱n bä kɛl nyir da̱a̱n bä rɔ nyir da̱a̱n diɔ̱k. Kɛ ɣöö di thilɛ responsibility mä ŋäcɛ. Kɛ ɣöö nɛnɛ yɛ nyaar rueer ɛ ya käp ɛ ciɛ mani mɛ bɛ nyam inyɔ rueer ba käp ɛ ciɛ mani mɔ. Mäni run bɛ ŋuɔ̱t ɛmä kalas bɛ dap. Kɛ ɣöö dapɛ. Lakin bi responsibility bɛ kuɛ a kä ŋu ɛ ɣöö kath kɛ jɛ gaat ɛ cieŋ. I̱ nyam i̱ yɛ ruer ɛ jɛ cieŋ nyam i̱ yɛ ruer. Ɛ wianɔ dee community i̱ ŋuɛni te ŋuan ja̱a̱. Ay ba rueni nyir cärä ba kä päl ɛ kɛn ɛ nyɔ ba ŋuɔ̱t mä ruer kɛ kɛ. Ɛ wianɔ i̱ riɛw ben thi̱n. Riɛy in diɔ̱k yɛ. Ɛnɛ gisis ni kɔn. Te dee kulɛ nöŋ ni mal. Ya dee diɛn mat rɛy politics. Ya rɔ diɛn mat rɛy politics. Ɛ gisis ɛŋɛ ni ta̱a̱ kɛ pek. Ɛ ɛŋ ram ɛnɛ ɛ ta̱a̱ kɛ pek biɛ ji̱ ɛ kɛnɛ nɛ ɛ kɛnɛ nɛ. Ɛ wianɔ kä ŋä gisis kanɛ ram ɛ universal. Ɛ ram ɛ thi pek. Ko kɔn tanɛ kɛ gisis ni kuan alɔŋ. So gisis ni kɔn ta ŋuan tɔtɔ lɛ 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 ŋu. Dee ja̱ ba rol lɛ kɔn ɛ kɛn. Kɛ ɣöö kɛn kɛ nɛy ti ŋa̱ckɛ duɔ̱ɔ̱p. Dee kɔn nyuɔ̱th duɔ̱ɔ̱p ɛ kɛn. Dee kui̱ dee mä yɔɔk mä community ti thil kuäär. Bi githithni kɛ luɔ̱th kɛ kɛ bikɛ ben nhiam dee na lead ɛ kɛn dee na muec kɛ thuɔ̱k. Ya na bi jiɔ tɛk kɛ pek mä mɔ A kɛ pek mä mɔ B. Ɛn wianɔ i̱ githithni kɔn. Ya kɔn fail ɛ kɛn, ya community ya fail ɛ kɛn. Because mä i̱ politics ina dä. Mä i̱ community ina dä. The last option in wä na thi̱n ɛ luaak Kuɔth kɛnɛ di̱t. Ɛ wianɔ yi la riɛk. So yan ɛ thi wian mä wanɛ thi̱n. Yan ɛ thi wian mä den ɛ riŋ thi̱n mä i̱ riɛkdan ben thilɛ wian mä riɛk nɛ thi̱n. Kɔn githithni biɛ ji̱ tɛk ram mä cɔal ɛ honorable reverend. A honorable reverend kɛ cäŋ dee kɛ Monday kɛnɛ Friday ɛ politician. Kɛ yom laat bɛ i̱ kulɛ bä jiɔdi nyɔ. Kɛ yom laat bɛ i̱ bä jiɔdi. Kɛ wian ilat kɛ politics thi̱n tɛth thi̱n. Wian ilat kɛ duŋ luaak Kuɔth ɛ run yɛ bi liŋ kɛ bi nɛn ɛ riet ɛ dan yɛ lat kä politics. Ɛ wianɔ i̱ githithni kɔn ya kɔn fail ɛ kɛn kɔn last option. Ɛ githithni kɔn mä i̱ ɣɔw ku bɛy kɛɛliw banɛ riŋ ni kä, banɛ riŋ kä githithni kɔn. Banɛ riŋ kä elder ni kɔn. Banɛ riŋ kä deacon ni kɔn. Lakin ɛ wianɔ ti kɛ ni wä wianɔ. Ɛ kɛl kä ti jakä community ɛ bi community cop guayɛ cop thi̱n ɛ teni. Kɛ wiani community cop thi̱n. Ji̱n ŋäc jɛ kä ŋäc jɛ ɣöö community Nuɔ̱ɔ̱rä yɛ cop gua̱a̱m ɛ bɛy. Kä wiani yɛ cop thi̱n yɛ wian mä banɛ ŋurɛ mä biɛn nɛ nyɔ. Ɛ gua̱a̱m mä yɛ cop ɛ ɣöö banɛ lat. Kɛ ɣöö ya kɔn com kɛ yiëë. Yanɛ wä ka̱p. Ma yanɛ ka̱p ɔ i̱ wä tinä kɔn ri kä kɔn ɛ rɔ̱dan kɔn ɛ ga̱a̱r banɛ wä fee cuëëc banɛ wä fee cam banɛ wä nhiam banɛ wä jɔw. Thilɛ wian mä wanɛ thi̱n yieth nɛ rɔ̱dan nɛ däär ɔ. Thil kɔn dääk kɛ jiat. Mä ya tɛr piny mä i̱ piir mä i̱ ciek kɔ mä i̱ wä bi luc jɔw biɛ bɛ jieen ɛ wanɔ. Tinä jiat ɛ wä bɛ rɔɔd ilɛ riet. Thilɛ wian mä riet nɛ rɔ̱dan thi̱n. Thuɔ̱nɛ kɛ duɔ̱p ti ŋuan. Kodi thilɛ kɔn buɔ̱ɔ̱th. Mä te nhiamdan. Ŋuandiɛn kɛ mamani. Ko mamani ti dee la role model. Te kua nyir lɛ lueekɛn. Te kua na lɛ la kec kɛkä. Te la kua nyal lɛ jiɔ nyal la nyuur ɛnɛ. Ɛ nyal la thul rɔɔdɛ. Kɔn mëë la takɔn ɛ dan la lial kä tekänɛ. I̱ dhan. Mä yɛ nyuur ɛ wänɛ. Mä yɛ wä kä social media bä ji̱. Bi ɛ ram min dee kulɛ guic ni ɛ run diɛŋ ɛ luee. Mä yakɔ tekɛ riɛw mä ya gaak kɔn nyir. Wiani dee kɔ kulɛ riŋ thi̱n mi dee kɔ luee. Ɛn kɛn i̱ bi nɛn ɛ kɛ lar kɛ te ya dee lar. Ruaacni ti lar kɛ yɛ ti dee lar mani kä nhial ɛ lɛn te di yɛ thok ɛ dee lar ma dee kɛ lar nɛn ɛ ta̱a̱ kä live ɛ yakɛ dee mention. Ɛ wianɔ. I̱ da̱ŋ. Yanɛ da̱ŋ thi̱n ɛ wianɔ. Kɔ ma nit kɔn ti dee kɔn kulɛ luee kɛn. Ay biɛlɛ jiɛ ji̱n nhial bilɛ guiy bä kä dee kɛ luee. Kä dee rɔyɛ kɛ. Wianɔ. Kɛ kɛl kä tin jakä kɔn bi Nuɔ̱ɔ̱ri ti kɛ ta̱a̱n ti kɛ kɛn ti di. Babani. Kɔn ɛ ŋuɔ̱t kanɛ wä kä babani. Bä wä kä gaat mari. La wa wei rɔmɛ ŋuɛr cuɔ̱ŋ. Ɛ ɣöö la wa wei rɔmɛ ŋuɛr cuɔ̱ŋ. Yɔ rɔmɛ ŋuɛr cuɔ̱ŋ bäth ɛ kɔ ba kuän cam. Yɔ rɔmɛ ŋuɛr cuɔ̱ŋ bäth ɛ kɔ ba tɛkɛ duɔ̱p ti ŋuan ti rɔm kɛnɛ wei cuɔ̱ŋ ɛ ŋuɛr. Ɛ ŋuɛr ɛmɛ lat kɛ mɛ ɛ ŋuɛr ɛ Nuɔ̱ɔ̱ri mɛ ya wee ɛ ŋuɛr jɛn puɔ̱nydɛ. Ɛ ri jɛn i̱ rɔm wee cuɔ̱ŋ ɛ ɣöö ɛ thol. Ɛ thol kä ɛ thir dhɔaar ɛ jɛn ŋuɛr. Ɛ mi la kueŋ kɛ däär luaak mi jaak bi luak bɛ cuɔ̱ŋ. Ɛ jɛn thir ɛnɔ. Thir. Ɛ ŋuɛ̈r puɔ̱nydɛ ɛ thol. Mi cuɔ̱ŋ kɛ duel ba muc kɛ cuɔ̱ŋ te bä buɔ̱ɔ̱m kɛ ɣöö di yɛ bi tɛɛth yani bɛ la duel mi bum. Kä ba däärɛ ba muc kɛ ŋu, ba muc kɛ thir däär luaak. Mi bi yäŋ i̱ luaak, yäŋ i̱ jiɔam mi di̱t mi yɛ tëë di thulu yɛ ben. Bi duel ɛmɔ kɛ luaak mɔ bɛ ŋuɔ̱t ɛmɔ tɛɛ cuŋä. So ɛ ŋuɛ̈r. Yɛ ŋuɛ̈r baaŋ. Ɛ ŋuɛ̈r mɔmɔ thol kä Nuɔ̱ɔ̱ri. Kä ɛ ŋuɛ̈r mɔmɔ thir rɛy Nuɔ̱ɔ̱ri. So mi cɔal kɛ yɛ ŋuɛ̈r, yɛ ŋuɛ̈r baaŋ, yɛ cɔl ma thia̱k. Ɛ ɣöö ba yɛ cɔl ɛ ŋuɛ̈r rɛy Nuɔ̱ɔ̱ri. Ɛ ɣöö bi na wee, ɛ wee la rɔm ɛ ŋuɛ̈r cuɔ̱ŋ. Yɛ rɛy min, ɛn duel puɔ̱nydɛ. A thol lɛ ni la rɔm jɛ cuɔ̱ŋ. Duŋ thilɛ thol lɛ. Thilɛ mi dee cɔl ɛ duel. Duŋ thilɛ nɔ thir in te dee luaak. Thilɛ kɔc te dee mat thil, te dee kuën, te dee wä ruth nhial. So wianɔ. Ɣän kɛ yɛ fɛ, tɛkɛ gua̱a̱th te ruan kɛ yɛ thi̱n. Kä gaari ti̱ti̱ piny, ti̱ti̱ rɛy cieŋ. Ŋuɔ̱t kɛ ruam kɛ thi̱n kɛn ɣöö thol ɛ luaak kɛnɛ thir ɛ ŋuɔ̱t ɛ thi̱n. Lakin kɔn ŋuɛ̈tni ti kɔŋ ti̱ti̱ raar, ti̱ti̱ gua̱a̱thni ti kɛ wä thi̱n. A wiandan yɛ miɛɛr. Yɛn ɛ ka̱n ɣöö di bi poth ni nyimuɔɔr i̱ jäkä surɛ dom i̱ ya mɔɔŋ yɛn ɛ jɛ i̱ ŋäth i̱ jäkä surɛ i̱ ɛ jäkä ji̱ mɔ bi dun kueŋ kä social media. Kɛ ɣöö go̱ri bi nyaamɛ moc bua̱a̱n. Päli jɛ ruëë ɛ nyaamɛ ɛ nyadhɔaarun mɔ ɛ kuɛthä run kuɛ̈r kɛnɛ ro̱l Nuɔ̱ɔ̱rä. Mɔ ɛ kuɛthä run ɛ nɛnɛ i̱ läri jɛ mɛ läri kä nyimuɔɔr mɔ bɛ nyimuɔɔr dhɔaarun. Ɛ wianɔ ti kɛ diw kɛɛl kä ti jakä bi community jiääk. Kɔ ben kä babani. Guäran. Ɛ nhiam. Ɛ wi̱c. Ɛn ti̱ti̱ diaal ti a lat ti. Mɛ te ŋuɛ̈tni thi̱nɛ, mɛ te nyier thi̱nɛ, mɛ te ciek thi̱nɛ. Ɛn ti̱ti̱ diaal ti̱ti̱ rɔm kɛ ŋa? Ɣööc kä gua̱n cieŋ. Ɛ ri ti̱ti̱ diaal ti̱ti̱ ɣööc kɛ gua̱n cieŋ. Mä kukɛ a yɛ yɛn. Mä yɛn kuɛ Nuɔ̱ɔ̱ri kɔ Nuɔ̱ɔ̱r yɛn rɛ mä kap ɛ yɛn. Jalɛ ɛ kä ɛ yɛn in ti kap kɛ jɛ. Mä kuɛ ɛ kap kä yɛn tɔ̱n. Ya nyuur kɛɛl. Ya jäl kɛɛl. Ya mi̱th kɛɛl. Ya rɔ̱dun däk ɛ piny. Ya car kä ɣöö pan kɛnɛ walɛ kɛ run. Ya ɛ päl. Because mä nɛnɛ ɣöö kɛ kɔr run mä nɛnɛ jɛ kä nɛnɛ pan kä nɛnɛ walɛ. Yanɛ dee te wiani tanɛ thi̱n ɛ walɛ. Dee wee tiakɛ percentage mi duŋ di̱i̱t. Kä ɣöö bi Nuɔ̱ɔ̱ri te wiani tekɛ thi̱n ɛ walɛ. Kɔ responsibility dun ya i̱ kui̱c. Ya i̱ pa̱r wee ɣöö Nuɔ̱ɔ̱r ɛmɛ. Ya Nuɔ̱ɔ̱r baaŋ. Nuɔ̱ɔ̱r kɛ yɛ kɛ muksuliɛ. Naath ti̱ti̱ ya naath baaŋ. Naath kɛ yɛ kɛ la̱r. Naath kɛ yɛ kɛ ruay. Naath kɛ yɛ kɛ ja̱l kɛ̈ɛ̈l. Naath kɛ yɛ kɛ mi̱eth kɛ̈ɛ̈l. Naath kɛ yɛ kɛ ɣöö bi rɛwdan banɛ nyuak kɛɛl. So yɛ naath baaŋ, ya bi naath kɛ yɛ baaŋ, naath kɛ yɛ kɛ ɣöö la̱r kɛ yɛ tëë. Ɛ jɛn i̱ ba cɔl ɔ dhɔr. Kä ya cɔl ɛ dhɔr baaŋ, cɔl kɛ yɛ dhɔr. Kɛ ɣöö tɛɛkɛ nɛy te cuŋ thi̱n te jaakɛ yɛ jɛn puɔ̱nydɛ bɛ la dhɔr. Thilɛ cieŋ mi thilɛ mi gɔaa, thilɛ diɛɛn, thilɛ gaat, thilɛ ŋuɛ̈tni, thilɛ nyier, te dee mi dee cɔl ɛ cieŋ. Cieŋ cɔal kɛ yɛ cieŋ. Kɛ ɣöö tekɛ diaal tekɛ thi̱n mäni ɣɔ̱kɛ, mäni jiökɛ, mäni kuɔ̱nkɛ, mäni kerkerikɛ, mäni pinydɛ, mäni piɛth in piɛth kɛnɛ bɛlkɛ. Ya cɔl i̱ cieŋ baŋ, cɔl i̱ cieŋ kɛ ɣöö tëëkɛ ti ŋuan te te thi̱n. Cɔal kɛ cieŋ. Kɛ ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ ɛ cieŋ. Kä thilɛ cieŋ mi dee cɔl i̱ cieŋ mi thil wi̱c jɛ kä thil lo̱c. Cɔal kɛ cieŋ kɛ ɣöö tëëkɛ wi̱c kä tëëkɛ lo̱c. Kä kɔn ɛ Nuääri la wa ɛ cieŋ wi̱cdɛ kumɛ rɛy ti ŋuan rɛy ci. Lakin rɛy Nuäärä thilɛ mi kum kɛ. Rɛy Nuäärä lɛp kɛ kɛ cärä. Rɛy Nuäärä ya kɛ lɛp jiö. Ya rɛy Nuäärä ya kɛ lɛp jiö tin jäl cärä. Kɛ ɣöö thilɛ thil mi te wian mi tɔ̱ɔ̱k kɛ thi̱n ɛn duëël ëëdan ya wee wi̱c duëël kumɛ rɛy ti ŋuan. Thilɛ rɛy ti kuɔm kɛ nyɔ kɛ ɣöö rɛy kɔn yanɛ kɛ kam ya cärä. Jäl kɛ kɛ ya. Thilɛ yaw mɔ i̱ Nuäär dɔlɔ. Thilɛ yaw i̱ dhal mä ri̱t kä nyi Nuäär ɛmɔ. Tɛt te kueth kɛ Nuääri mɔ te ya Nuääri dee kueth. Nuäär ɛn duŋarä. Cɔal kɛ naath. Kɛ nɛ kɛ ŋa̱a̱ni ti kɔ̱ŋ ti cɔal kɛ naath. Ɛŋa? Kɔn ɛ cɔal kɛ kɔn ɛ naath ɛ nath jɛn puɔ̱nydɛ ɛ raan. Ɛ raan. Ɛ jur, ɛ juɔri ŋa̱a̱diɛn wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n mi cɔal kɛ raan. Kɛ ɣöö raan jɛn puɔ̱nydɛ ɛ human being. Ɣöö ba i̱ cɔl ɛ ji̱ raan, ɛ raan ɛ human being kɛ thok kawaini. Ɛn ɛ cɔl ɛ human being ɛ Nuääri cɔal kɛ yɛ kɛn ɛ raan. Ɛ ram kɛl ɛ raan ba kɔn wä cɔl ɛ naath. Kuɛlɛ nath ŋa̱a̱diɛn ɛŋu mi leny kɔn ɛ nyɔk wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kä ŋuɔ̱t Nuäärä ɛn kɛ ti yian kɛnɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw kɛ ŋuɔ̱t Nuäärä. Ti yian kɛnɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛ ŋuɔ̱t Nuäärä. Ɛ yɛ la̱rä kɛɛlɛ kä Sweden ɛmɛnɛ. Tëëkɛ museum mɛ wä thi̱n. Museum mɛ wä thi̱n ɔ. History Nuäärä. History Nuäärä. Mäni ŋuɔ̱tkun. I was surprised. Yɛ jiɛ ŋuɔ̱nɔ. Kä mɛ yɛ jiɔ go̱o̱rɛ kɛ ya nyuɔ̱th ni kɛ ŋä. Yɛ jiɔ walay go̱o̱rɛ kɛ. Ya pen ŋä. Kä wä pen kɛnɛ kɛ ŋä. Mɔ mä thil luɔr dee lɛ pen ŋä. Kä mɔ mä thil luɔr ɔ, history Nuäärä mä thil luɔr dee lɛ kuɛn kä museum ni, ɛ kawaini. Kawai dee mä thil luɔr dee käp. Ŋäni kawai mä thil luɔr yɛ dee käp. Ŋuɔ̱tkun ɛn kɛn ti yian kɛnɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n. Kodi Nuäärä nhɔkä ba raan ya. Mɛ ba kulɛ lar i̱ human right ɛ. Nuäär jɛn puɔ̱nydɛ. Yɛ inhɔk ba na ya. Kä Nuäär ram mi thil luaŋ. Yɛ yɔŋ. Yɛ lɛ ni jiäk la canyɛ jɛ. Bɛ canyɛ rɛ nɛ mɛ thilɛ luɔr la yɛ bɛ yɛ kä bɛ cany. Kɛ jɛn a mi thil luɔr. Ba wä ŋu mɔ a ɛn ba jua̱a̱k kuɔth. A raan kuɔth. Ba wä a yɛ cak kɛ cakɔ. Kɛ nyin kɛ kuɔth. Ɛ Nuäärä nɔ. Tɔ̱tɔ̱. A thuɔ̱k ti kɔn ŋuɛ̈tni takɔ kɛ contribution thi̱n. Te disease ni kɛ contribution thi̱n. Te politician ni kɛ contribution thi̱n. Ɛ nyɔ te män kɛ contribution lakin di̱t dee lɔ̱ŋ. Tɛɛkä ŋa̱a̱ni, tɛɛkä yɛn babani. Tɛɛkä yɛn babani ko̱di. Ɛ yɛn wi̱c dhɔaar. Ɛ yɛn wi̱c kä kɔ. Ba i̱ cɔl ɛ gua̱n gaan. Ɣöö di ɛ ji̱n gua̱n gaan, ɛ gaat in general. Gaat ɛ cieŋ. Muksuliɛ. Nyua̱a̱ yɛ käni. Bä ku ben kä elder ni. Ti gɔŋ ti jɔak kɛ kɔn. Kä ba banɛ däk piny banɛ cop bi Nuɔ̱ɔ̱r da̱ŋ kɛ da̱ŋ ti thi̱n ɛ walɛ mɛ. Ɛ diet. Manɛ ku dhal kɔn jɛn gua̱n cieŋ kɛɛliw mi tɛkɛ mi yiëë gäi. La wee kä diet. Diet in tëë dhɔr ɛmɔ. Bɛ wä thi̱n. Bɛ wä muɔth muɔth. Tɛkɛ mi ŋä gäi ciënä. Ɛ tuɔnɛ, ɛ tuɔnɛ, ba luee. Ɛn jɛn diet ɛmɔ. Bɛ lär cäät. Ɛn cäät ɛ la̱r jɛ mɔ. Bi wur ɛmɔ bɛ rɔɔdɛ wä jɛ. Solution ɛ rɛy cäät ɛmɔ. Ruac ɛ la ruac kɛ diet kɛ Nuääri. Kä diet ti kä kɔn kɛ dictionary. Kɔ diet Nuäärä. Yɛ wani pär wee. Diet Nuäärä mɛ nyuur bia ɛ wee yɔ mɛ tɛkɛ diet ɛn dhɔrɔ bia ji̱ ɛ wee yɔ ba ŋa̱c tɛkɛ diet. Kɛ riet la rir kɛ jɛ. Kɛ muɔ̱ɔ̱ŋ ti la muɔ̱ɔ̱ŋɛ. Kɛ cal ti la lär ɛna. Kɛ dit dhɔaar tëë ni wal ti la nyuth ɛna ba lɛl ɛ di. Wianɔ i̱ rɔɔdɛ diw thi̱n kä yɛ rɔɔdɛ diw kɔ thil kɔn diet. Diw rɔɔdɛ kɔ yanɛ kɛ luth. Diw rɔɔdɛ kɔ yanɛ kɛ yamnɛ kɛ ɛ kuec kɛ gɔ̱a̱rɛ kɛn. Yamnɛ kɛ yanɛ kɛ kuec gua̱diɛn mi dɔ̱ŋ ɔ kɛn ɛ te nä wal. Ɛn i̱ diet mi tekɛ wi̱c mi i̱ cur i̱ la ram mi di̱i̱t. Thiee kɛ Kuoth kä yɛn nɛy te ɣän tɔ̱ ɛn jɛ la lar kɛ na duɔ̱ɔ̱r ba liŋ. Mɛ yɛ i̱ lar duɔ̱ɔ̱r bɛ kɛ la wiandɛ, mɛ yɛ i̱ puth bi ben ɛ wiandɛ, mɛ yɛ i̱ bir bi ben kɛ wiandɛ. Diet ti kɛl ti kɔn ŋuth thi̱n kɛ dictionary kä kɔn. Kɛ library kä kɔn. Kɔ cal ti gɔw tëë la ciaŋ kɛnɛ cieŋ ni wal kɛnɛ kɛ kɛ. Kä ya kä thuɔ̱k piny ɛ tha̱a̱ŋ kiɛn ɛn kɛl ti ti thi̱n go̱rɛ kɛ. Kɔn kɛn nɛy ti ba kɔn naŋ nhiam ɛn kɛn nɛy ti ba kɔn nyuɔ̱th duɔ̱ɔ̱p. Ɛn kɛn nɛy ti ba kɔn bä pay ri kɔn. Kɛ ŋäc pɛl ɛn gɔaa mi a kam kɛ Kuoth min tekɛ kɛ. Go̱r nɛ diet ti kɔn kä ruacnɛ kɛ kɛ. Kä känɛ ruac kɛ bi raan mi tekɛ riɛk bi raan thiec. Päl nɛ wä ban rɔ̱dan advice nɛ jiäk kɛ go̱r mi nyi muɔɔr kɛ ni muɔɔr kɛ bɛ ɣɔr ɛ ɣɔam ciendɛ. Kɔ a ɣöö kɛ mi te ciendɛ kɛ mal kä te ciendu kɛ mal banɛ dhɔr moc kɛ mal. Kä mi thi ciendä mal kä thi ciendu mal banɛ dhɔk moc kɛ riɛk. Riɛk yɛ rɔɔdɛ wä tok kä community. Riɛk yɛ rɔɔdɛ wä tok kä politics. Tok rɔɔdɛ ni cäŋ. Mi ti kɛ mal ciendu ba mar kɛnɛ mal cieŋ i̱ dɔŋi ba community moc kɛ mal ɛ kɛn. Mi thil ji̱ mal kä thil ŋä mal thil dhɔr mal thil wec mal. Wianɛ mɔ. Jɔ̱a̱n yɛ car riɛk ɛn wianɛ kä kɔn. Bä ku thuunɛ. Ya wee di kɔn. Kɔn naath kɛ kɔn cie man cie. Mä ya jiök raan a kɛ kɔn cie man cie. Aŋu mä lotdɛ? Ɛ riɛr mä di̱i̱t rɛy Nuäärä. Ɛ riɛr ɛ ɣöö kɔn cie man cie. Ɛ riɛr mä di̱i̱t rɛy Nuäärä. Ɛ ɣöö kɔn cie man cie ɛ ɣöö di nyuanɛ wi̱i̱dan kɛɛl. Nyuanɛ lia̱a̱dan kɛɛl. Nyuanɛ kuändan kɛɛl. Nyuanɛ tɛ̈th lɔcdan kɛɛl. Yäŋ thanɛ kɛ ri̱i̱k banɛ tuudan banɛ dɔl banɛ ki̱i̱t. Ta̱a̱ Nuäärä nɔ. Ko̱mɛ i̱ Nuäär nɛn ki̱i̱dɛ. Rɛy mi ti riɛk thi̱n yɛ lo̱k ɛnɔ. Mi i̱ Nuäär jiɛ yɛ ki̱i̱t kä duɔ̱ɔ̱r. Lo̱kɛ ɛnɔ. Mi i̱ Nuäär jiɛ yɛ wi̱i̱ thi̱n thilɛ lual. Ŋuan kiɛn. Kɔn ɛ kɔn cie man cey. Kä banɛ luɔc maarä di kɔn Nuääri. Ɛ cuɔrä naar bɛ luɔc thi̱n ɛ di. Ɣöö banɛ luɔc thi̱n ɛ ɣöö di. Thilɛ kɛ wa̱a̱ ma bi ben ma bi a bɛ la̱t bi Nuääri luɔc kɛɛl bi jal kɛɛl. Yɛ bi mɛl tuɔɔk. Thilɛ jalak ma bi ben ma bi a bɛ la̱t bi Nuääri luɔc kɛɛl. Yɛ bi mɛl tuɔɔk. Thilɛ raan ro̱o̱l mi dɔ̱ŋ ma bi a bɛ la̱t ɛ tëë. Ɛ Nuäärä mɛ jɛn puɔ̱nydɛ. Ɛ bɛ rɔɔdɛ nyɔk jal kɛɛl. Ɛn ɛ kɔn in ti ŋa̱ckɛ gɔɔydan ɛ ɣöö mɛ ɛn ɛ jal kɛɛl ɛ gɔɔydan. Jal an kɛɛl ɛŋu mɛ bɛ no̱o̱ŋ kɔn? Ɛŋu mɛ bɛ no̱o̱ŋ Jinub Sudan? La lat ɛn ɛ wal gɔ̱a̱ni diaal ɛn wiam mi ɣöö thi̱n. Kuɛ ti Junubin ti ŋa̱nikiɛn kuɛ ti ŋa̱ni la latdä jɛ. Mɔ ken rɛy Nuäärä ni tekɛ mal. Rɛy Nuäärä mɔ kɛn ni tekɛ mal. Mɔ ka ya̱a̱ŋ ya̱a̱ kɛnɛ na kä Jinub Sudan ka̱n a päl. Thilɛ mal kä Jinub Sudan. Ba lat kɛ warɛgani pɛ thilɛ ɣän bɛ wä thi̱n ya lat ɛ gɔ̱rdɛn kɔaŋ. Yɛ wä ba lat kɛ ruac mɛ na gäi. Ya lat kɛ document ni yɛ na gäi. Kɔn ti ti diaal ti tuɔɔti kɛ te ya kɛr kɛ diit. A biɛ Nuääri ji̱n la guɔ̱n ɔa a thuɔ̱k. Ɛn guɔ̱n ɔa bɛ nyuɔ̱th kɔn ya bi ben ɛn guɔ̱n ɔa bɛ bä nyuur a bɛ na jiɔ yɛn tin. A ti kuɛ mal lon ka̱n. A guɔ̱n ɔa mɔ bɛ kueŋ rɛy lo̱cni kä naath. Ba kulɛ bä lar kɔn yɛn ɛ mi lar kɛ kɛ diit. Bi panan ɔ ben bi kɔn lar diit, bi panan ɔ ben bi kɔn lar diit. Ɛ message ni. Kɔ thilɛ diit Nuäärä ti cakɛ ti thilɛ kɛl mi dee kuany rɛydɛ thi̱n. Kɛn diaal ti cakɛ kɛ history. Kɛ riet te a käm ni kɛ kɔn kɛ diit. Lakin kɔ ji̱ dhan yɛ li̱ŋ. Liɛŋni kɛ pemɛ bi cuth raak pemɛ kɛ ri te ŋuan. Imagine. Bi rɔɔdu cu kɛ suit, bi rɔ moc kɛ suit ji̱ raan. Bi rɔɔdu cu ni ŋɔaa. Bi rɔ yiɛn kɛ tie. Bi rɔ yi̱i̱r. Bi nyal rɔ moc kɛ makeup. Wala kä mi wa iwä thiec ɛ ji̱n ŋa bi na jɔɔdi ɛ ŋa Nuäär. Kä Nuääri kɛ ŋa̱a̱ni. Wä Nuääri kɛ nɛy ti na ciaŋ la cieŋ kɔ takɔnɛ, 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 takɔnɛ. Biɛ wä ci mäni ɣöö ti na ko̱r ti na dɔɔr kä cubi wänɛ di. Mɔ wi̱i̱ wi̱i̱ lat iɛ biɛ ji̱ i̱ kä mɛ ta̱a̱ responsibility mɛ. Mɛ dee dhɔr ilarɛ. Biɛ ji̱ i̱ i̱ rɔɔdu jiɛ thi̱n. Ɛ responsibility mɛ rɛŋ ni raar thi̱nɛ ɛ riɛk ɛmɛ. Mɛ kɔn diaal wuɔ̱cnɛ rɔ̱dan thi̱nɛ gɛɛcnɛ mɛ. Thilɛ ram mi dɔ̱ŋ mi biɛ la̱t gɛɛr ŋän kɔn ɛ yɛn. Thilɛ ram mi dɔ̱ŋ. Thilɛ ram mi dɔ̱ŋ. Thilɛ juɔ̱r mɔ bi ben mɔ bi ro̱o̱l Nuɔ̱ɔ̱rä la̱t. Thilɛ Nuɔ̱ɔ̱r mɔ bi ben, thilɛ ja̱ŋ, thilɛ ja̱ŋ kɛ Equatoria kɛ Kawai kɛ ŋa mɔ bi ben. Mɔ bi kɔn bɛ jiɔ Nuɔ̱ɔ̱ri yi gua̱a̱c kuan kuɛ a mal kuɛ a rɔ̱dun mal. Ɛ ɣöö ti Nuɔ̱ɔ̱ri yi jäl kɛɛl ɛmɛ. Yɛn ɛ mi yɛ la̱r jɛ ɣɔn ɛ ɣöö ya wee ɣän cuɔ̱rä Nuɔ̱ɔ̱r wee ɣän ŋu. Ɛ muɔl mä ya kueŋ 2 years mä kualɛ cum ni kɔn yan ɛ wä kaf. Kä kaf dan gɔrɛ banɛ dä ɛ muɔlɛ mɛ i̱ kafɛ. Wuɔcnɛ ɛ muɔlɛ. Kɔn cuɔrɛ Nuɛr weu yɛ Nuɛr daa. Yɛ Nuɛr daa Nuɛr weu yɛn ɛ mi yɛ lat na wän ɛ cuɔrɛ. Mä tɛkɛ ri ti di̱t ti tuɔrɛ Nuɛrä. Ɛ cuɔrɛ Nuɛr weu ɛmɛ kɛl kä riɛw mä duŋ di̱t. La mɛr kɛ kɔn ɛmɛ duŋ tit banɛ ɣöö peth thi̱n. Ɛŋu mi gɔaa ɛ ɣöö bi Jinub Sudan bɛ tekɛ mi ba cɔl ɛ Jinub Sudan ɛ walɛ bɛ tekɛ mi ba cɔl ɛ South Sudan. Ŋän ɛ Nuɔ̱ɔ̱rɛ nɛ toocɛ kɛ ɣöö kɛ Nuɔ̱ɔ̱ri wä rɛc. I̱ Nuɔ̱ɔ̱ri wee kɔn ɛ yakɔ mi tekɛ la jalap. Ŋän ɛ nɔ. I̱ Jinub Sudan ɛ yan ɛ lat. Kɔn ɛ yak kuɛ yak ɔ bi mat Min ma fi bakɛ Junub Sudan a bakɛ ɛ go̱o̱r i̱ Junub Sudan bi raar i̱ bɛ li̱w ni Nuɔ̱ɔ̱rä thi̱n. Kä history bä ɛn bin fa̱a̱m ɛmɛ kualɛ enjoy ɛ walɛ mɛmɛ. Mi kulɛ ti kɛ mashakil imɛ yä liŋ bä. Ɛ bil fa̱a̱m ɛmɛ ɛ ba cɔl ɛ bil fa̱a̱m bä ɛ Nuäär ɛn ɛ to̱o̱cɛ. Banɛ na la la nɛɛkä. Banɛ na la tuɔ̱ɔ̱nɛ duɔ̱ɔ̱r. Banɛ wä palkɛ. Ba nyin kɔ la macnɛ ba naŋ ni nhiamdan. Ɛn kua kä Jinub Sudan. Tanɛ kɛ hak mi di̱t thi̱n. Ɛn ɣöö kɔn nɛy te tanɛ kɛ kɔc lɔaac mi duŋ di̱i̱t mi yuk la weakness kä kɔn. Kɔn kɔc, ɛn kɔc lɔaac Nuäärä. Ɛn cany kä ŋɔaani mi la Nuäär bɛ ŋɔaani bɛ kɛ cany. Ɛn jɛn i̱ kɔn ɣöö riɛk walɛ mɛ kɛ ɣöö cany ni ŋɔaani. Kɛ ɣöö mi tɛk kɛ gua̱a̱th mi kua̱k kɛ kuän thi̱n i̱ Nuäär dee mil ji̱ mi wee wee kuäk kɛ kuän. Biɛ ji̱ Nuäär i̱ diaal ti kɛ jɔw thilɛ Nuäär mi wä kuän wä kuäk. Ay, ɛn canydan kɛ ŋɔaani yɛ la riɛk kä kɔn a walɛ. Ɛn ruɔ̱dan kɛ mickilɛ ni ɛn resilient yɛ la riɛk kä kɔn a walɛ. Bä ku suunɛ. Kä kɔn ŋuɛ̈tni diaal. Ku la ŋuɛ̈t nyaal, ku la ŋuɛ̈t rorä. Nuäär yɛ Nuäär bi duŋ ŋän kɔn a ji̱. Ɛn di̱t ti ti nhiamdan ti ya riɛkdiɛn wony. Kɔn nɛy ti ti kɛ buar kɛ kɔn. Ɛn nɛy ti thil lär kä Jubɛ kɛ kɔn. Kä Jinub Sudan kɛ kɔn. Ɛn nɛy ti thilɛ ɣɔk ti kuɛn kɛnɛ, ti kuɛn kɛ garikiɛn kɛ kɔn. Ɛn nɛy ti ya nyikiɛn kuɛn kɛ ɣöö thilɛ dit kɛ kɔn. Ɛn nɛy ti kɛ mashakil i̱ diaal ti däk ciɛn kɛ kɔn. Ɛn nɛy ti kap kɛ riɛk ɛ kɛɛliw kɛn kɔn ri̱c ɛmɛ. Kɛ ɣöö ri̱c ti nhiamdan wee wä yɛ riɛkdɛ ku thuk wony. Lakin ɛn kɛn kɔn ti te rɛy rikä. Ɛn kɛn kɔn ɛn ti lɛl kɛn ɣän jiäk. Kɔn mä bi rɔɔdi jiɛ, biɛ jiɛ ti kɛ master degree, biɛ jiɛ ti kɛ bachelor degree, biɛ jiɛ ti kɛ PhD. Kä thilɛ PhD mä leny PhD du. Biɛ jiɛ PhD ni mä yakä compare. Ɛn PhD pee mi leny ɛ leny kɛ leny ɛ jɛn PhD du. Kɔ PhD du mä ilat kɛ thuɔ̱k kɛ yiey ku kɛ riɛmdu. Tɛrɛ ŋiɛthdu ti kɛ knowledge dɛ. Kä PhD mi mä kɔk kɛ kɛ yio̱w. Ya kɔk kɛ tëë. Kɔ mä i̱ Nuäär wee bi duɔl a lät a thuɔ̱k. Mä ya lät a Nuäär jɔc ya tëë. So biɛ jiɛ mä gɔ̱a̱r ya iliny kɛ gɔ̱a̱r. Mä ŋäc ŋɔaani ya iliny kɛ ŋäc ŋɔaani. Mä tuɔɔk kä duɔ̱ɔ̱r ya iliny. Biɛ tuɔɔk ba bä mac kä ji̱, biɛ tuɔɔk ba bä mac kä ji̱. Ɛn ɔ ba nyin kulɔ mac kɛ ni ciaŋ ɔŋu. Ɛŋä nɛnɛ. Politics. Ɛmɛ te thi̱n. Politics dee ji̱ ciek kuɛ sa party mi dɔŋ support, wur kuɛ party mi dɔŋ support, lakin ɛ yɔ thiaŋ kɛ family ɛ ciek kɛnɛ cɔwdɛ. Politics ɛmɛ te na kɛ different views thi̱n. Ɛn politics puɔ̱nydɛ te na kɛ different views kä politics. Views kɛ different kä politics. Thilɛ nɛy ti te kɛ views ti shared. Politics ɛmɛ däk na piny kä ɛn raan tɛkɛ carɛ kɛ mi wiɛ bɛ support. Lakin ɛ yɔɔ thiaŋ bia luny ni ciendun. Ɛŋänä ni lo̱o̱. Politics. Nanɛ kɛ kɔn. Di̱t ni ro̱l Nuäärä. Mä i̱ thuɔ̱k kä politics bɛ ben rɛy Nuäärä. Mä i̱ thuɔ̱k kä politics. Kɛ ɣöö yɔɔ thiaŋ bia wä mɔɔŋ gua̱a̱ politics. Bi wä nikɛ bi wä cäŋ. Ɛ nyɛ ta̱a̱dɛ. Bi thuɔ̱k kä politics. Ɛ ji̱n gat Nuäärä. Ɛ ji̱n ŋuɛt Nuäärä. Ɛ ji̱n diet Nuäärä. Ɛ ji̱n ciek Nuäärä. Ɛ ji̱n man Nuäärä. Kä päläkä. Ɛ nyɛn i̱ ciaŋ kɛnɛ tëë. Kä nɛy ti kɔ tɔ kurcini pal päläkä mi di̱i̱t. Päläkä. Ɛn jɛn ciaŋ kɛnɛ cieŋ. Päläkä. Ɛn jɛn ciaŋ kɛnɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n. Malec. Ɛmɛ duŋ di̱i̱t. Tɛkɛ kɛɛlɛ. Kä nɛy ti tɔ̱ Christian. Kä kɔn nɛy ti tɔ̱ Christian. Wa kanɛ ji̱. Tɛkɛ det ti jɛn bä ŋuan wi̱i̱ bä ŋuan. Yio̱w kuɔr yɛ jiɛɛn yɛ dɛl kɛl ɛ ti jɔ̱ɔ̱r yɛ wä go̱ri kɔ bikɛ kulɛ la kuɔr. Bi duundä dɛl kɛl kɛ jɛn bä ŋuan wi̱i̱ bä ŋuan kɛ det ti jɛn bä ŋuan wi̱i̱ bä ŋuan. Ɛn jɛn ta̱nɛ thi̱n ɛn täthi kɔn nuɔ̱ɔ̱ri. Ɛn dɛl kɛl in thilɛ rɛy nuɔ̱ɔ̱ri. Ɛn nuɔ̱ɔ̱ri kɛl ɛmɔ mɔ i̱ jäl kɛl ɛ kɔn ɔ. Ɛ muhim tɛkɛ wian mä di̱t ɛlɔ̱ŋ rɛydan kɔn nuɔ̱ɔ̱ri. Ɣöö bi nuɔ̱ɔ̱ri mat bi duundä dɛl kɛl in ti jɔ̱ɔ̱r thilɛ nuɔ̱ɔ̱ri ma bi mat. Ya kɔn bi cɔl ɛ nuɔ̱ɔ̱ri. Puɔ̱ny yɛ puɔ̱ny ni ŋän nyalel. Puɔ̱ny ni mɛ te ŋä mɛ te ter kä thi̱n, te nyin kä thi̱n, te thok kä thi̱n, te wum kä thi̱n, te cok kä thi̱n. Puɔ̱ny ni kɛɛl yɛ cuɔ̱ŋ kɛ te kɛ thi̱n. Mi cuɔ̱ŋ kɛɛl rɔɔdɛ woc. Ba ŋä cɔl ɛ ŋɔl. Ey kä mɛ ŋɔlɛ kɔ ciötdɛ kɛl, ey ciöt camdɛ, ey ciöt cuɛydɛ, ey ter cuɛydɛ, ey ter camdɛ. Bi la ŋɔl. Yɛ kɔn in te di mɛ tanɛ thi̱nɛ. A kɔn ŋɔl kɔ yanɛ rɔɔdan gäŋ. Yanɛ cuŋ nuɔr yɛ te cuŋ in te di. Nuɔr yɛ rɔɔdɛ buɔth. Nuɔr tɛ buɔth ɛn tanɛ rɔcɛ. Nuɔr kɛ rɔɔdɛ cuŋ. Nuɔr tɛ buɔth. Kä ɣöö bi nuɔr rɔɔdɛ nyɔ cuŋ anyɔ. Banɛ rɔɔdan cuŋ kɔ yanɛ päläkä yanɛ ɛmɛ. Päläkä yɛ ma thiar. Mɔ bi raan päläkä ya raan päläkä kɛ nyin lɔrä kɔ ya yi raan kuändul mac ɛ biɛ päläkä. Päläkä ɣöö biɛ kulɛ ŋa̱c ɛ päläkä mɔ tëë luɔr. Wian mɔ te lia̱a̱ thi̱n mɔ i̱ raan päläkä ba ŋa̱c ɛ thuɔ̱c i̱ raan päläkä. Tɛkɛ ti di̱t ti nyuɔɔth kɛnɛ päläkä ɣä. Kä kɔrɛ i̱ nuɔ̱ɔ̱rä. Mä banɛ wä nhiam ciɛ ma̱a̱ri kä ciɛ ŋua̱ri. Päläkä go̱rɛ banɛ ɛmɛ. Go̱rɛ banɛ päläkä kuël nhiam. Tɛkɛ ɛlɔ̱ŋ banɛ jur päläkä kä ɣöö banɛ rɔ̱dan päläkä bumɛ. Mɛ lɛ guic. Palɛ rɔ̱dan ɛ kɛ. Päläkä jɛn bi kɔn naŋ nhiam. Päläkä jɛn bi la ja̱ lan kɛɛl. Päläkä jɛn bi kɔn ja̱ banɛ nuɔ̱ɔ̱r banɛ nyɔm mëë jɛn bi nuɔ̱ɔ̱r ja̱ yɛ bi te buɔth bi nuɔ̱ɔ̱r te cuŋä. Kä ɣöö bi na rɔ̱diɛn päläkä mä ba la̱r ɛ tëër. Ɛmɛ ba la̱r ɛ tëër. Ɛ ɣöö bi na rɔ̱diɛn päläkä. Ɛmɛ ba la̱r ɛ tëër ɛ ɣöö bi community ti tɔ̱ bikɛ dɔr every community. Kä community nuɔ̱ɔ̱rä kä ŋuan. Bi nɛy te nyuur kä bä lɔ̱ɔ̱ŋni ya bi yɛ duŋ ŋa̱rä ɛmɛ ba la̱r ɛ tëër. Ni la wa dialogue ɛmɛ ba la̱r ɛ la dialogue. Every community go̱rɛ bɛ nyuur bɛ ri̱i̱dɛ kɛɛliw bɛ lu. Mäni banɛ cop ni cäŋ ɔ yanɛ mat ala nuɔ̱ɔ̱ri mɔ. Ɛmɛ ba thu dueli kɔ tɛkɛ ri̱i̱d te ŋuan te cuth rɛy nath. Ɛ ɣöö bi na rɔ̱diɛn päläkä yɛ mɛ ba lar a thia̱ŋä nɛ. Ya bi la nɛ social media i̱ nyal yɛ rɔ palɛ rɔ̱dan kä banɛ rɔ̱dan päläkä yɛ bi ben nɔnɔ. Bɛ ben kɛ ɣöö di. Ɛ päläkä bɛ ben kɛ ɣöö i̱ nuɔ̱ɔ̱ri kä ŋuan kɛ ɣöö nuɔ̱ɔ̱ri kä ŋuan jɛn puɔ̱nydɛ bɛ nyuur ciëënikiɛn bi nɛy ti nyuur dhɔriɛn bi nɛy ti nyuur dhɔriɛn. Banɛ ri̱i̱t ti kɔn i̱ cunh rɛydan banɛ kɛ lu banɛ kɛ lɛy kɛɛl kɛɛl. Ŋuan ɛ thuɔ̱ɔ̱m ŋuan ɛ kɛ wä lɛy. Bi nɛy tɔ riɛɛcdiɛn lar bi nɛy tɔ riɛɛcdiɛn lar bi nɛy tɔ riɛɛc banɛ wä ben kɔn diaal. Banɛ wä bä nyuur kɔn banɛ wä bä thur. Yɛ duŋ ŋa̱rä. Yɛ mɔ thia̱k. Yɛ mɔ thia̱k. Ɛn päläkä mɛ. Päläkä jɛn puɔ̱nydɛ ya nɛn. Mä päl iran kä mä kiɛ mer ku pɛn. Mä kiɛ wiɛ ɛ kɔ iran päläkä. Kɛ päläkä. Kɔ päläkä bumɛ. Tɛkɛ wiɛ nyɛn päläkä. Kɔ ɛ riɛk. Ɛ riɛk mä wuɔc kɛ ni jɛ. Ɛ riɛk ɛ dan i̱ tuɔɔk kɔ ban maar kɔn ji̱ wuɔc kɛ yɛ tɛɛr ba kuɛ ŋuɔnä. Ɛ nyɛn ya kulɛ nɛn. Kä Kuoth. Jäni jakä ni Jesus. Ya luɛl kɛ riɛm ɛn päläkä. Biɛ kulɛ jiɛ bɛydɛ ɛmɛ ya luɛl kɛ riɛm. Ɛn päläkä ɛmɛ ya luɛl kɛ riɛm. Ya riɛm, ya luɛl kɛ riɛm Jesus ɛma kulɛ wee banɛ dapdɛ kulɛ la̱t kɛ kɔr ni̱n te bee tɔ kɛ cä kɛ jɛ raar ɛ wee dhiec kɛ payɛ. Luɛl kɛ, luɛl kɛ nɛ duer. Ɛ loc maarä kä raan kɛnɛ Kuoth. Kä kɛ raan jiɛɛn. Mä bɛ raan, mä bɛ gatdɛ ka̱n. Yɛn ɛ wee Moses yɛ ŋu lɛl yɛ wee bɛ gatdɛ thop. Lakin ni Kuoth kɛ ɣöö Kuoth ɛ jɛn ɛ cak raan. Kä ŋäc ɛ ɣöö gɔɔy ran ɛ ŋu. Kä maarɛ kɛnɛ jɛ ɛ gɔɔydɛ ɛ ŋu. Yɛ luny jɔw yɛ gatdɛ thop ɛ bɛ luɛɛl ni ŋäk kɔnɛ ji̱ kɛ ɣöö ban maar kɔnɛ jɛ ɛ nyɔk ɛ luil dui̱rä. Yɛ kɔn pälikä. I̱ pälikä mɔ yɛ riɛm gatdɛ yɛ naŋ. Kä wa nyɛn gatdɛ mɔ kɛɛl ɔ. So ɛ ɣöö lotdɛ ɣöö pälikä yiëë nuŋ ŋa̱rä. Ɛn pälikä yiëë mi thia̱ŋ. Ɛ mi di̱i̱t. Ɛ mi ti kɛ wiɛɛ. Ɛ mi ti kɛ ja̱ lɔaac mi di̱i̱t kɛ ɣöö ti mi ji̱ mi jiääk. Ɛ ɣöö biɛ guic ɛn nɛ riɛk ɛ di̱i̱t ɛmɛ. Ɛ mi dee päl wä. Riɛk ɛmɛ mɛ bä puɔl ɛ ba loc maarä kɔnɛ ŋu ba nyuur ba maath kɛ pi̱w kua̱kɛ. Pälikä yɛ duŋ ŋa̱rä. Thia̱ŋ ni pälä ramɔ. Yaandu kɛ ɣöö yaŋ ɛmɛ bum ɛlɔ̱ŋ kä raan. Thia̱kɛ kä pälikä ta̱nɛ ruac mɛ kualɛ ruac thi̱n ɛn te ni mɛ. Ram ɛ yaandu kual, ram ɛ yaandu naŋ kä yɛ wä bath. Kɛ ram ɛ yaandu yɛ pi̱i̱ luaadɛ. Yɛ wä bath. Mä päl yɛ kɛ yɛ cäät kɛ jɛn pälikä mɛ la̱rä ji̱ mɛ. Pälikä mɛ ruac thi̱n ɛ a pälikä mä jiääk. Päli ni mɔ bɛ yɛ luäŋ mi guiy yi rɔɔdɛ luäŋ kɛ ɣöö dee pälikä bi pälikä. Kɔ bi kulɛ loc maarä kɛɛl kɛ nyɛ mamɔ. Ɛ nyɛn pälikä nɔ min tir min go̱o̱r kɛ rɛy nuɔ̱ɔ̱rä te di. Tɛkɛ wiɛɛ, tɛkɛ ja̱ lɔaac, tɛkɛ lia̱a̱ mi di̱i̱t ɛn pälikä jɛn puɔ̱nydɛ. Kɛ ɣöö dee raan lɔc jɛ ja̱thdɛ li̱w. Kɛ ɣöö ca tiɛm kɛ ti ji̱ te tuɔɔk ɛ ba kɛ päl. Kä banɛ wä nhiam kɛ ɣöö yanɛ kɛ päl. So ŋänɛ nɛ bi nɛy tɔ thuɔ̱k duëëliɛ. Nɛy tɔ thuɔ̱k duëëliɛn kɛ ɣöö ŋäc nɛy tɔ cuɔ̱rkiɛn ala kɛn. Bi nɛy tɔ thuɔ̱k duëëliɛn bikɛ nyuur bä luɔ̱ɔ̱kni. Bi nuäär kä ŋuan nyuur thuɔ̱k duëëlikɛ. Kɛ ɣöö bikɛ ruac ɛŋuni kɛ ɣöö bi na loc maarädi bi na kulɛ bä mat. Kä ŋäcni jɛ yi mät kɛ ɣöö ji̱n yi mät kɛ ɣöö ŋän. Manɛ kɛ generation ni ka̱n a da̱a̱pi. Manɛ kɛ kuay nuɔ̱ɔ̱rä tɔ ken a ben tɔ. Manɛ kɛ ciaŋ ma nhiam ma kanɛ ni ŋa̱cä bi wädi. Manɛ kɛ ɣöö bi nuäär bɛ ti kɛ kɛ ma bi loc thi̱n. Ma ba cɔl ɛ nuäär. Mɔ anɛ wä mat. Mɔ anɛ rɔ̱dan wä pälikä. Bi mal ben kä Junub Sudan. Kɛ ɣöö mɔ nuäär wä mat. Ɛn ɣöö ta̱nɛ ruacä mi naaw bɛ ti kɛ cam mi di̱i̱t mi bɛ ka̱m naaw bi na ti kɛ cam. Bi na ti kɛ dual. Bi na ti kɛ ga̱a̱y mi di̱i̱t. Bi na ti kɛ lath mi di̱i̱t. Ɛ kɛ ɣöö jɛn ɛ nuäärä mɔ mädɛ mɔ. Ɛ ɣöö mä nuäärä juey kä nɛy ti kɔ̱ŋ. Ɣöö nuäärä jɛn puɔ̱nydɛ i̱ nuäär mat i̱ nuäär jal kɛɛl. Ɛ juey kä na tɛkɛ nɛy te ɛ juey kä kɛ. Ɛ ɣöö nuäärä jɛn ɛ jɛn ɔn ɛ jal kɛɛl ɔ ɛ juey. Tɛ nɛy te tɔ̱a̱c kɛ duel waal kɛ ɣöö i̱ nuäär jal kɛɛl. Yäŋ yɛy liŋ ɛ tɛkɛ nuäärä te cup guäth. Bia ɛn ɔ tɛ ta̱a̱ ma thi̱n. A very good example. Dolɛ dun ti dee na mɛ yia nɛn. Kä Dir Buli. Ŋänɛ i̱ ti kɛn kuany. Kɛ ɣöö di man nuäärä moc ɛn a cam. Moc ɛn a juey. Ŋänɛ nyɔanɛ rɔ̱dan ɛ car ɛ kɔn ya cum yɛ rɛɛ rɛc. Ba kɔn cum. Ba riɛw ba design ɛn a ba kueŋ kä kɔn kä banɛ ɔ implement. Nya̱a̱nɛ rɔ̱dan ɛ car. Kä ŋän nyalɛl mi go̱o̱rä. rɛy tëëkä mɛ. Kɛ ɣöö ya ni̱n ŋäc. Ya tha̱a̱ŋ ŋäc. Kä i̱ raan ɛ ŋäc ɛ ɣöö wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n mi te thi̱n kɛ zaman mi ni̱n di. Lakin kɛ ni̱n ti tɔt ti ya ka̱m raan ɛ Kuoth. Kɛ ni̱n ti tɔt ti ŋot ɛ kɔn wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Ɛ ɣöö dee Nuäär dee mat, dee jal kɛ̈ɛ̈l kɛ ni̱n ti ta̱nɛ thi̱n ti. Ɛmɔ gɔaa ɛlɔ̱ŋ mi palɛ ni ciaŋ ɣöö dee lɔcdä tɛɛth cäŋ kɛl gua̱n mi yi Nuäär nyuur thi̱n, yi Nuäär mat. Yäŋ nɛɛrä ni kɛ malɛ ji̱ ciënda. Ruŋɛ a kuän mi di̱i̱t kä ram mi nhɔk Nuäär ɛ ɣöö dee Nuäär nyuur kɛɛl, dee Nuäär mi̱th kɛɛl. Ɛ muc mi thilɛ muc mi dɔ̱ŋ kä nɛy ti kɔn rɛy ruacdiɛn nhɔk kɛ do̱r ya kä cak a thi̱n mi cɔal ɛ Nuäär. Ŋänä nɛ ɛ naath for naath. Ɛ jɛn buɔ̱mdan. Naath for naath is our power. Thil kɔn buɔ̱m mi dɔ̱ŋ. Buɔ̱mdan ɛ jalan kɛɛl. Buɔ̱mdan ɛn kɛn 16 counties. Buɔ̱mdan ɛn jɛ Nuäär kä ŋuan. Buɔ̱mdan ɛ thok ruac ɛ kɔn. Buɔ̱mdan ɛ nhökdan kɛ rɔ̱dan. Buɔ̱mdan ɛ ŋa̱thdan. Buɔ̱mdan ɛ ɣöö ta̱nɛ kɛ kuäär mi cɔal ɛ kuäär Nuäärä mi thil connection kɛ politics. Mi thil connection kɛ politics. Ɛ jɛn buɔ̱mdan ɛnɔ. Kɔn ɛnɛ kuanɛ advocate go̱r nɛ kuäär mi mɔ kuäär Nuäärä. Mi ba cɔl ɛmɔ kuäär Nuäärä. Mi bi Nuäärä mɛ bɛ rol. Mi bi jal do̱ri rɛy Nuäärä. Bi jal kä community ni. Bi wä kä do̱rɔ, bi wä kä do̱rɔ, bi wä kä nɛy tɔ. Kɔ bɛ nyuur kɛɛl ɛ kɛ lat kɛn ɣöö bi Nuäär jal kɛɛl. Di̱rɛ kɛ kɔn. Tuɔ̱ɔ̱nɛ kɛ ruac, especially kä all the Nuer influencers kä social media, kɛ kɔn ta̱nɛ kɛ best influencers kä Facebook, kä TikTok, kä YouTube, kä Instagram. Na pen tɔkɛ nɛy diaal, please. A gua̱a̱k ɣöö ɛ influence ti kɛ ji̱. Kä audience ni ku ti ti kɛ ji̱. Muɔ̱cnɛ rɔ̱dan kɛ 1 month. Muɔ̱cnɛ rɔ̱dan kɛ 2 month. Muɔ̱cnɛ rɔ̱dan kɛ 3 month. Muɔ̱cnɛ rɔ̱dan kɛ post ɛ banɛ luäŋ nɛ jɛ bi Nuäär jal kɛɛl. Ɛ energy in di̱t ni ti kɛ kɔn. Yuɔ̱th nɛ kɛ ɣöö min ma fi min Nuäär jal kɛɛl. Ɛn 2026 ɛ wanɛ thi̱n ɔ. Ɛ Nuäär rɔɔdɛ gɛɛr. Ɛ Nuäär lɔ rɔɔdɛ a lɛl ɛ gɛɛr. Ɔ Nuäär tɛthin. Nuäär yɛn du ŋa̱rä, Nuäär ɛmɛ gɔaa. Ɣöö cɔal kɛ ji̱ Nuäär ɛmɛ gɔaa. Mä i̱ wee Nuäär bi lɔc ju tɛɛr. La nɛ tëë. A i̱ tëë nɛy te lɛ̈ɛ̈nɛ no̱o̱ŋ ni rɔ̱dan kɛ̈ɛ̈l. Kɛ matdan ɛ nyɛn buɔ̱mdan. Duŋ piny ni kua Jinub Sudan kɛ kua kɔn thil wi̱i̱ a nhɔɔk kɛ thi̱n. Kä nyɔ̱ɔ̱nɛ gaat kɛ ca̱rɛ nyɔ. Nyuɔ̱thnɛ gaat ciaŋ Nuäärä. Kɛ ɣöö biɛ ji̱ ɣɔw yɛ da̱ŋ. Tëëkɛ gaat ti kɔn na̱k kɛn rɔ̱diɛn. Tëëkɛ gaat yani ɣɔw yɛ da̱ŋ. Thilɛ pek mi gɔaa, thilɛ lo̱o̱ bi gaat bi gɔw, bi di̱t bi gɔw, bi ŋa̱a̱ni gɔw. Ɣɔw yɛ da̱ŋ thilɛ gua̱a̱ mi gɔaa mi dee mel kueny kɛ ɣöö di ɛ nyɛn da̱ŋ kä dhɔr. Banɛ la̱t ɛ tëër. Ɣöö bi gaat kɔn jal rɛy malä. Bi kuɔ̱ny in kuɔ̱ny kɛnɛ gaat in te di bɛ la dhal. Kɛ ɣöö yɛn a in a dual ɛlɔ̱ŋ. Kɛ ɣöö ri ji̱ kuɔ̱ny kɛ te di ɛ 30 years ɛ bɛ piny. Kuɔ̱ny kɛ 12, kuɔ̱ny kɛ 13, kuɔ̱ny kɛ 25, kuɔ̱ny kɛ ɛn kɛn di kuɔ̱ny kɛn rɔ̱ te di. Kä yɛ te dee kuɔ̱ny. I̱ liaw la duŋ ŋa̱rä. Yɛ te dee kuɔ̱ny ɛ tɔ. Lakin kuɔ̱ny kɛ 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 ɣɔw yɛ jiɛ thok mal thok nuɔr nuɔr tɛ buɔthä. Kɔn diaal, all the Nuer influencers. Banɛ raar kɔ kuanɛ community, like kuanɛ advocate ɔ Nuer jäl kɛ̈ɛ̈l. Kä ŋä nyalɛn ɛn te di. Mi tekɛ Nuer mi lɛl ni jiäk. Mi tekɛ Nuer mi yakɔ kɔŋ gaar. Mi tekɛ Nuer mi kɔk special, mi tekɛ ram mi mil ciɔl Nuer weu. Ti̱ti̱ diaal ti̱ti̱. Malish. Kɔ ya ro̱ŋ. Kɔ dee Nuer bä dɔŋ lɛy. Tɛkɛ luɔr rɛy cak kɛnɛ jɛ ŋuɔnɔ. Kä jɛn tɛkɛ luɔr rɛy Nuɔrä, yɛn ɛ min takɛ luɔr rɛy Nuɔrä. Dee wen nɛy diaal te ya lo̱k kä ŋä, kä nɛy ni ram ɛ lo̱k ni duɔ̱ɔ̱r from today. Palɛ ŋäkä kä bä yɛ päläkä. Te ni mal rɛydan. Ŋän ŋä ruaadä kä ji̱n ji̱ ruaadu. Thilɛ mɔ bi luäŋ aläni. But muɔ̱ɔ̱n a tëër kɔn wä mar kɛɛl. Ba kɔn cɔl ɛ Nuäär. Yi Nuäär bi te buɔthä, bi Nuäär te cuŋä. A ro̱l Nuäärä jäl kɛɛl. A tuɔɔnɛ walɛ tin diaal ti tuɔɔk. Ɣɔnɛ banɛ rɔ dan päläkä ŋa̱c yɛ bumɛ thuɔ̱k. Lakin päläkä ɛn jɛn bi kɔn naŋ nhiam. Tëë i̱ wä yanɛ ki bi luäŋ a jiec. Yanɛ ki bi luäŋ a luc jɔk. But matdan banɛ ri̱i̱t tɔ̱tɔ̱ banɛ kɛ la tiɛm ni kɛɛl kä banɛ kɛ yi̱n kɔ i̱ kɛ bi tuɔɔnyɔ kä bɛ tëë bä gɔaa bä banɛ lär kään tëë diaal tëë i̱ wä. Matdan, li̱eŋdan kɛ rɔ̱dan, kecdan kä kɛ nyiee kɔn, luthdan kɛ mani kɔn, nhökdan kɛ ciëndan. Ɛn jɛn in cɔal kɛn kɔn ɛ nɛy ti naath. Nuäär raan. Human being. Ɛn jɛn in cɔal rɛy Nuäär ɛ Nuäär. A Nuäär jäl kɛɛl. Ɛni raan a kän responsibility dɛ mä ji̱n nyal päli käni mi dee luäŋ a läni nyal bi la̱t. Mä ji̱n wur ɛnɔ, mä ji̱n ciek ɛnɔ, mä ji̱n disease ɛnɔ, mä ji̱n politician ɛnɔ. La̱t nɛ dhɔr. Thilɛ ram mä dɔ̱ŋ mä bi ben mä bi dhɔl la̱t gɛr ŋän kɔn ji̱. Kä banɛ la̱t kɛ pälikä. Bia niɛn kɛ mal, bia but kɛ mal, kä bia thiaŋ kɛ mal gua̱ni diaal i̱ ta̱nɛ thɛl. A pälikä a te thi̱n. Yɛn ɛ mi yɛ lar malec kä ram mi te mi lar mi jiɛ. Kä ɛn ram mi ŋä lär mi jiɛ bä yɛ pälikä. Mal te thi̱n rɛy dhɔaran. Bye bye.